Gudde Mëtteg. Zesummen heescht eis Emissioun haut. Zesummen, well dat den Titel vum CSV-Nationalkongress en nächste Samsdeg zu Jonglënster ass. Zesummen awer och, well mer zesumme schaffe wëllen, fir zesummen a mat Zouversiicht d'Erausfuerderunge vun der nächster Zäit unzepaken, mam Zil, besser zesummen hei an dësem Land ze liewen. François Biltgen, gudde Mëtteg. Gudde Mëtten. Iert mer elo iwwert den Nationalkongress schwätzen, vläit e Wuert zum Nationalitéitegesetz. Och do geet et jo drëm, d'Leit méi zesummenzebréngen. Komme mer dann do virun? Do komme mer virun. Mir haten eng grouss Debatt. Ech hu selwer mat Leit dialogéiert, esou vill wéi et gung. An mir haten eng Debatt an der Chamber, aus där ass e Konsensus entstan, e large Konsensus. An elo wäert d'Regierung nach am Laf vum Mount Mäerz en neit Gesetz op den Instanzewee bréngen. wat déi grouss Prinzipie vum Gesetz vun 2008 net ofännert, mee et fir eng Partie Leit, déi wëlle Lëtzebuerger ginn, déi sech Lëtzebuerger fillen, méi einfach maachen. Ech ginn ee Beispill, Dat sinn déi Leit, déi scho laang zu Lëtzebuerg gewunnt hunn, awer bemol erëm fortga sinn an en anert Land. Haut mussen déi da siwe Joer hannereneen erëm wunnen, ier datt se hir Kandidatur stelle fir Lëtzebuerger ze ginn, obwuel se Lëtzebuergesch schwätzen, obwuel se hei gewunnt hunn esou laang Zäit. Lo kënne, soe mer an Zukunft, ma déi Periode kënnen zesummegezielt ginn. A Lëtzebuergesch, dat bleift als Konditioun bestoen, fir souzesoen ënnert dem Daach vun der Nationalitéit zesummen ze kommen. Lëtzebuerg ass ee vun eisen Intentitéitspunkten, net dat eenzegt, mee e wichtegt. An dofir bleiwe mer bei deem Niveau, wéi de Gesetzgeber 2008 dat festgesinn huet. Dat war eens fir d'éischt, dass mer gesot hunn, dat war eng Fuerderung vun der csv, dass mer gesot hunn, et muss een en Test maachen, fir Lëtzebuerger ze ginn, sief dann, et wär een aus aner Grënn dispenséiert. Deen Niveau bleift. Do hu mer festgestallt, dass 70 Prozent packen, 20 Prozent hu Schwieregkeeten. Deene wëlle mer an Zukunft eng Méiglechkeet ginn, sech ze rattrapéieren duerch eng besser Moyenne oder duerch eng Zort neien Test op engem Punkt. Dëse Samsdeg Moien, néngte Mäerz, ass da wéi gesot zu Jonglënster den CSV-Nationalkongress. Bon, e wichtege Moment am Liewe vun enger Partei. D'Land steet viru gréisseren Erausfuerderungen. An engem gudde Joer si Walen. François Biltgen, wéi en Message vun zesumme sinn an zesummen upaken soll dann Ärer Meenung no vun deem Kongress ausgoen? Et gëtt ee wichtege Message, dat ass deen, dass a schwieregen Zäite mer et ëmmer erëm gepackt hunn. Ech hu virun 30 Joer ugefaange Politik ze maachen an der csv, an deemools hate mer eng grouss Stolkris, mer haten iwwerhaapt keng Suen an der Keess, mer hunn et awer gepackt. Och dës Kéier packe mer et, wa mer et maache wéi virun 30 Joer. Mir ginn zesummen erun An dësem Land. Zesummen erun an dësem Land heescht awer och, dass eis Partei, csv, déi et ëmmer erëm fäerdeg bruecht huet, Leit zesummenzeféieren aus alle Schichten, allen Alteren, dass mir hei den Toun virginn an dass mir weisen, dass dëst Land eng Chance huet an dass mer déi Chance ergräifen. Zesumme packe mer et. An dësen Zäiten kee Problem. Dësen Zäiten och kee Problem. Mir hate méi schwiereg Zäiten an der Vergaangenheet an och dës Kéier Gi mer d'Weiche vir. Eis Wirtschaft ass nei opgestallt, nei Technologien, Fuerschung, Héichschoul, all dat sinn si wierklech Chancen, déi mer eis elo ginn hunn an deene leschte Joren an der Regierung, wier virun allem ze kucken, datt déi Leit, déi no eis kommen, eis Kanner, eis Kandskanner, och eng Chance hunn, e gutt a schéint Land ze fannen. An deem Sënn e gudde Kongress e Samsdeg, 9 Mäerz zu Jonglënster. An dat war et fir dës fräi politesch Tribün vun der csv. Merci fir d'Nolauschteren. Merci an mir gesinn eis erëm.